Все готово. Alles fertig. Alles fertig. Попробуй новое. Neues versuchen. Neues versuchen. Сейчас приду. Komm gleich. Komm gleich. Не бойся. Keine Angst. Keine Angst. Хорошая идея. Gute Idee. Gute Idee. Будьте готовы. Seid bereit. Seid bereit. Не проблема. Kein Problem. Kein Problem. Хороший пример. Gutes Beispiel. Gutes Beispiel. Веселись. Viel Spaß. Viel Spaß. Хорошее начало. Guter Start. Guter Start. Все готово. Alles bereit. Alles bereit. Наконец-то готов. Endlich fertig. Endlich fertig. Все возможно. Alles möglich. Alles möglich. Я верю. Ich glaube. Ich glaube. Только самое лучшее. Nur das Beste. Nur das Beste. Поехали. Los geht's. Los geht's. Сейчас начнем. Jetzt beginnen. Jetzt beginnen. Оставайся спокойным. Bleib ruhig. Bleib ruhig. Оставайся сильным. Stark bleiben. Stark bleiben. Сразу сейчас. Jetzt gleich. Jetzt gleich. Не волнуйся. Keine Sorge. Keine Sorge. В любом случае. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Все в порядке. Alles in Ordnung. Alles in Ordnung. Все прошло. Alles vorbei. Alles vorbei. Нет желания. Keine Lust. Keine Lust. Спроси меня. Frag mich. Frag mich. Много сил. Viel Kraft. Viel Kraft. Оставайся на связи. Bleib dran. Bleib dran. Очень просто. Ganz einfach. Ganz einfach. Это правильно. Das stimmt. Das stimmt. Ничего не говори. Sag nichts. Sag nichts. Скоро увидимся. Bis gleich. Bis gleich.
Сделай перерыв. Mach Pause. Mach Pause. Только самое лучшее. Nur das Beste. Nur das Beste. Скорейшего выздоровления. Gute Besserung. Gute Besserung. Без понятия. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Продолжай. Mach weiter. Mach weiter. Нечего делать. Nichts zu tun. Nichts zu tun. Подойди сюда. Komm her. Komm her. Прекрати. Hör auf. Hör auf. Повеселись. Viel Spaß. Viel Spaß. Много радости. Viel Freude. Viel Freude. Все отлично. Alles bestens. Alles bestens. Хороший план. Guter Plan. Guter Plan. Хорошая идея. Gute Idee. Gute Idee. Поздравляю. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch. Много надежды. Viel Hoffnung. Viel Hoffnung. Удачи. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Что делаешь? Was machst du? Was machst du? Будь осторожен. Sei vorsichtig. Sei vorsichtig. Наслаждайся. Freude haben. Freude haben. В порядке. Ganz okay. Ganz okay. Будьте готовы. Seid bereit. Seid bereit. Оставайся позитивным. Bleib positiv. Bleib positiv. Внимание, пожалуйста. Aufpassen bitte. Aufpassen bitte. Спасибо тебе. Danke dir. Danke dir. Не сейчас. Nicht jetzt. Nicht jetzt. Прекрасной жизни. Schönes Leben. Schönes Leben. Отличная идея. Super Idee. Super Idee. Очень хорошо. Sehr gut. Sehr gut. Довольно много. Ganz schön viel. Ganz schön viel. Спасибо тебе. Danke dir. Danke dir. Много успехов. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Будь здоров. Bleib gesund. Bleib gesund. Оставайся дома. Bleib zu Hause. Bleib zu Hause. Очень красиво. Sehr schön. Sehr schön. Сдайся. Gib nach. Gib
nach. Будь осторожен. Sei vorsichtig. Sei vorsichtig. Удачи. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Все остается. Alles bleibt. Alles bleibt. Не бойся. Nicht scheuen. Nicht scheuen. Оставайся спокойным. Bleib ruhig. Bleib ruhig. Много успехов. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Без проблем. Kein Problem. Kein Problem. Удачи. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Очень красиво. Sehr schön. Sehr schön. Навсегда. Für immer. Für immer. С поздравлениями. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch. Еще можно перевести как «поздравляю». Herzlichen Glückwunsch. Сделай это. Mach es. Mach es. Хорошая идея. Gute Idee. Gute Idee. Продолжай. Mach weiter. Mach weiter. Еще раз. Noch einmal. Noch einmal. Будь сильным. Sei stark. Sei stark. Хорошо сделано. Schön gemacht. Schön gemacht. Помните. Denken Sie daran. Denken Sie daran. Все одинаковое. Alles gleich. Alles gleich. Честно говоря. Ganz ehrlich. Ganz ehrlich. Не волнуйся. Keine Sorge. Keine Sorge. Удачи. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Сделай завтра. Mach es morgen. Mach es morgen. Хороший совет. Guter Rat. Guter Rat. Много дождя. Viel Regen. Viel Regen. Сдайся. Gib nach. Gib nach. Нет проблем. Kein Problem. Kein Problem. Не спеши. Keine Eile. Keine Eile. Достаточно. Es reicht. Es reicht. Есть время. Hast du Zeit? Hast du Zeit? Пей много. Viel trinken. Viel trinken. Удачи.
Viel Erfolg, viel Erfolg. Все потеряно, alles verloren, alles verloren. Спокойной ночи, gute Nacht, gute Nacht. Еще лучше, noch besser, noch besser. Все хорошо, alles gut, alles gut. Продолжай, halte durch, halte durch. Нет проблем, kein Problem, kein Problem. Сделай паузу, mach Pause, mach Pause. Оставайся сильным, bleib stark, bleib stark. Приятно слышать, schön zu hören, schön zu hören. Осторожно, passen Sie auf, passen Sie auf. Наконец-то прошло, endlich vorbei, endlich vorbei. Конечно, нет, natürlich nicht, natürlich nicht. Хорошей поездки, gute Reise, gute Reise. Оставайся спокойным, bleib ruhig, bleib ruhig. Выгодные цены, günstige Preise, günstige Preise. Входи, komm rein, komm rein. Еще чуть-чуть, nur noch, nur noch. Взаимно, gleichfalls, gleichfalls. Вперед, immer voran, immer voran. Конечно, natürlich, natürlich. Осторожно, pass auf, pass auf. Хороших выходных. Schönes Wochenende, schönes Wochenende. Еще, пожалуйста. Mehr bitte, mehr bitte. Береги себя. Pass auf dich auf. Pass auf dich auf. Осторожно. Aufpassen. Aufpassen. Послушай. Hör zu. Hör zu. Спи хорошо. Schlaf gut. Schlaf gut. Ничего нового. Nichts Neues. Nichts Neues. Будь здоров. Mach's gut. Mach's gut. До завтра. Bis morgen. Bis morgen.
Хорошо заботься. Pass gut auf. Pass gut auf. Хороший план. Guter Plan. Guter Plan. Все в порядке. Alles okay? Alles okay? Хорошая погода. Gutes Wetter. Gutes Wetter. Все время. Immer wieder. Immer wieder. В путь. Auf geht's. Auf geht's. Большое спасибо. Danke schön. Danke schön. Тише. Seid leise. Seid leise. Это фраза, которую мы говорим, когда обращаемся к нескольким людям одновременно, с которыми мы на «ты». Например, к детям. Seid leise. Если мы хотим обратиться к одному человеку, тогда мы просто скажем sei leise. Sei leise. Успехов. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Пожалуйста. Bitte schön. Bitte schön. Удачи. Viel Glück. Viel Glück. Много энергии. Viel Energie. Viel Energie. Очень спокойно. Ganz ruhig. Ganz ruhig. Ничего страшного. Macht nichts. Macht nichts. Все понятно. Alles klar? Alles klar? Не отпускай. Bleib dran. Bleib dran. Много энтузиазма. Viel Begeisterung. Viel Begeisterung. Не торопись. Nicht eilen. Nicht eilen. Нет проблем. Kein Problem. Kein Problem. Много любви. Viel Liebe. Viel Liebe. Хороший результат. Gutes Ergebnis. Gutes Ergebnis. Успехов. Viel Erfolg. Viel Erfolg. Беги. Lauf los. Lauf los. Лучше всего. Am besten. Am besten. Удачи вам.
Viel Erfolg euch. Viel Erfolg euch. Все понятно. Alles klar. Alles klar. Хорошо себя держи. Mach es gut. Mach es gut. Отсюда. Up here. Up here. Пожалуйста. Bitte schön. Bitte schön. Будьте осторожны. Seid vorsichtig. Seid vorsichtig. Не спеши. Keine Eile. Keine Eile. Хорошего успеха. Gutes Gelingen. Gutes Gelingen. Много радости. Viel Freude. Viel Freude. Оставайся устойчивым. Bleib stabil. Bleib stabil. Неплохо. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Все дальше. Immer weiter. Immer weiter. Еще лучше. Noch besser. Noch besser. Все ясно. Alles klar. Alles klar. Наверное, да. Wahrscheinlich ja. Wahrscheinlich ja. Осторожно. Pass auf. Pass auf. Будь осторожен. Sei vorsichtig. Sei vorsichtig. Желаю удачи. Wünsche Glück. Wünsche Glück. Просто сделай. Einfach machen. Einfach machen. Успехов. Gutes Gelingen. Gutes Gelingen. Хорошая идея. Guter Vorschlag. Guter Vorschlag. В соответствии с правилами. Samt den Regeln. Samt den Regeln. Радуйся. Freu dich. Freu dich.